Rongo tonu koe i te ia o te reo o te kuia rā, ka tāti te tīmata te tū o tō kaki. Hakoa kite koe he tangata e hīkoi haere ana i runga i te huarahi, karangangia. Kia heke mai ki te haere ake, hakoa mena he inu tī noa iho. Huakina te tatau o tō whare tīpuna e. Mātauranga heke iho i a Tāne te wānanga, kia Hine Tītama, kia Hine Nui te Pō, Kia koe rā e hine e. Kia tirohia atu te momo e hiahia nā koe kia tū hei kaikaranga. E kore te tangata e rite ki au hei kaikaranga nō te mea ko au anake ahau, nē? Kia kaua tātou ngā wāhine e pōhēhē kia noho noa iho au i runga i te tapuwae o wahine kē atu. Kei a koe tonu tō mana, whakawhirinaki i a koe, whakakotahi mai i a koe, kōkiri i tō puni ake. Kei reira. Kia ora rawa atu. Ko te mōhio ki ngā hītore, ngā whakapapa, aha rānei. Ko tō tuitui atu i ērā mea i roto i tō karanga. Engari, kāre tērā puta mai i te rā tuatahi, tau tuatahi rānei. He wā anō, ka rongo koe kātahi ka puta mai te māramatanga, te whakaaro i roto i a koe. Well, koirā te āhuatanga i pā mai ki a au, koirā tāku e kī ana. Ka hoki ahau ki taku whaea. Māna tonu e hōmai nā ākonga ki ahau, ngā ture ki ahau o Ngāti Tūwharetoa, pēhea ana te karanga i waenganui i a mātou. Me ka haere ahau ki te motu. Pēhea ana? Ka pātai a ia ki aku tuakana me pai ki a rāua. Kāre rāua hiahia ana ki te ako, ki te kōrero Māori. Ki a ia tonu, kī mai ki ahau, ko koe e haere ana ki waenganui i te katoa, ngā iwi katoa. Nō reira, haere i runga te rangimārie, haere i raro i ngā manaakitanga o te Atua. Ko tērā te mea nui rawa atu i roto i tōna ākonga ki ahau, Kia mōhio tonu koe, te mea nui rawa atu ki tēnei mea, ki te ako ngā mea Māori, ngā tikanga Māori, te karanga, kia whakawātea i a koe, kia karakia ki te Atua, ki te whakawātea, kia manaaki i a koe i ngā wā katoa. I te mea ka haere koe, ki tīmata koe ki te ako i te karanga. Kei te, kei te karanga koe, kāore anō ki ngā iwi e kite kanohi ana koe, engari ki ērā o te ao ngaro. Ko ērā kua wehe atu. Nō reira kia, kia mōhio, kia mātau tonu koe, kia ngāwari tonu tō wairua ki ērā āhuatanga. Ka pai Sal. He tipua! Mōku ake, ka tuku koe i tō reo karanga, me puare mai koe i tō whatumanawa. Ehara i te mea ka āta whakariterite koe i ngā kupu o tō karanga i mua i te puta, he mea tuwhera noa i te waha, ka tuwhera noa i te whatumanawa, kia rere noa ngā kupu, ā, e tika ana mō tērā kaupapa. Ā, i reira, ā, ki te puare mai koe i tō whatumanawa, ā, ko te whatumanawa anō hoki ko te kuaha o te wairua, e tuku ana koe Kia pātata atu ētahi āhuatanga ki tō wairua, ā, i reira pea ka, ka āhei te tangata ki te hinga, ki te whara, kia rongo pea i te māiuiui. Mehemea kāre koe i te mōhio me pēhea te tuku i ērā āhuatanga me te kati i te whatumanawa, i te wairua, ā, ka mutu tō reo. Mehemea ki te kāinga, he rerekē te wairua o te kāinga. Mōhio ana koe kei reira tō tūranga, ngā wairua o mātua, tūpuna, kei reira ō whanaunga hei tautoko i a koe. Ahakoa kua taunga kē au ki te karanga i konei, i muri i taku karanga, puta atu au ki waho nei, ka tuku karakia ahau ki a au anō. Hei whakakaha i a au, hei whakawātea i te huarahi kei mua i a au, hei whakawātea i te marae kei waho nei, kia pai te hikoi mai i te manuhiri. I te kāinga ahakoa kei te tuku karakia, e mōhio ana au kei reira aku whanaunga, ngā wairua aku mātua kei reira. Me tīmata ki a koe tonu Nanny Rovena. Ki tō whakaaro, Mena ka whakarongo koe ki tētahi tino karanga, ki te tino karanga o te ao, he aha ngā mea ka rongo koe? Tuatahi ko te reo. Rongo tonu koe i te ia o te reo o te kuia rā, ka tāti te tīmata te, te, te tū o ngā, o tō kaki. Kāre anō koe i rongo i ngā kupu. Tō, tōu ko rongo i te ia o tana reo. Ka pērā ana, mōhio tonu koe. Mehemea e kōrero nei koutou ki tēnei mea te wairua, e koirā pea te wairua ka, ka rongo. Āe. Āe. Ka titiro atu tētahi anō, ko te tū o te wahine. Tana pane i runga rawa. Ērā mea. Ana ringa. Mōhio koe ki aku kuia kāre i mau ki te rākau engari ka haere ana koe a ahau ki runga ki te koe pērā. I'm just copy cat ahau, nē. Ka rua mō he aha hei pērā. Oh, kei tangi rātou. Koinei te tikanga o ngā kupu i roto i ngā karanga, nē. Ka kōrero mō ngā roimata me te hupē. Āe. Ana, koina, kāre e pēneitia. E tunga kia, kia heke iho. Koina te, te tohu o te tangi, te tangi hotuhotu o tō manawa. Ka tangi mai ngā, ngā, ngā karu, tō ihu, ā, Nā reira, kei te kī tātou me hoki ki tērā āhuatanga, me hoki anō ki tērā? Ko te wāhi tonu ka kōrero ki a koe mehemea e tika ana māu te heke o roimata pēnā nā. Ehara i te mea ko ia taima ka karanga te wahine ka pēnā te mātotoru o te heke o ngā roimata, tā te wāhi me te āhuatanga e kī ki a koe he aha. Mōhio tonu au me me he tūpāpaku tata mai ki au, oh, kore taea au te whai kupu i roto i te karanga, ka tika hoki nō te mea tata ki au, engari te oro o taku reo kei reira i roto i taku, taku tangi whakahuahua, pēnei ana, ooh, kei reira kē te heke mai, pēnei he ua kei aku whatu. Āe, ahakoa te huarahi, ahakoa he roimata, ahakoa te wiri o, o te ringa, ahakoa te titiro o karu ki, ki whea rā. Ana, ko te mea nui ko te puta o te whakaaro. Ā, kaua e titiro ki tō āhua, titiro ki te kaupapa anō kai mua i a koe hei, hei whakaputa i ō whakaaro, i tō, te wairua o ō whakaaro. Tō ngākau me ērā mamae mehemea he mamae, ērā koakoa rānei mehemea he hui koa, he whakakoakoa i te tangata. Ērā āhuatanga katoa waiho mā tō tinana, mā ō whakaaro, mā ngā kupu hei haere tahi katoa. Kia ora nono. No iho. I ai ki nga korero oku nei tipuna, mena ko koe tetahi hei tukuna atu te karanga mai o roto. A, koena te ia kai roto i a koe, te ia, te mauri e tau ana i a koe, ka tukuna atu ki a koe pērā i Aunty Rose Pere, kua tukuna i ōna reo ihirangaranga ki te ao, kia rangona i ngā manu e rere ana, kia rangona i ngā hīhī o te rā. Kai roto i ō wheua, engari ko te tino ia kai roto i a koe i tuku iho mai mai ō tipuna. Te whakarārangi mai, te whakaheke mai. Ā, mai a Io ki ngā atua ki a koe, nā rātou anō tēnā. E awhitia, tukuna atu tō karanga ki te ao mō te tangata, te kaupapa i moe a koe. Ehara tēnei e noho ana hei ngoikore i a koe. Ko taua taonga tuku iho mō ngā tangata i whai oranga ana. Haere mai rā koutou e te whānau ki runga i te marae o Turakina Nāhara e haere mai. He wairua hoki kai roto i nā kupu, kai te karana hoki koe ki te huna manuhiri, ki te whakatau i te wairua o te manuhiri, kia wātea ai rātou ki te whakaeke ki runga i te marae. Ā, nō reira me tino mārama rātou ki tērā āhuatanga, ā, kaua e tū ki te mahi noa iho i te karana ko te kupu noa iho kei te ronohia. Ā, me ronohia anō hoki te wairua o te kaikarana. Ka kite koe i tana wairua, ā, ka rono koe i tana wairua i roto i tana reo, i roto i tana reo karana ana ka whakarono koe ki wana kupu. Ā, kei roto hoki i waua kupu rā, ā, he kōrero kei roto i waua kupu. Ākene pea he whakapapa kei roto. Nō reira, me mōhio rātou, me āta mōhio, me āta aro ki wērā āhuatanga o te ako i te karanga. Haere mai rā e te whānau, e te iwi e, haere mai rā, haere. I te wā i ahau e tamariki tonu na, anei ngā kōrero a waku kuia. Taku kuia i hakatupungia ake, mirimiringia au kia tangata ai. Ā, ahakoa kite koe he tangata e hīkoi haere ana i runga i te huarahi, karangangia, kia heke mai ki te haere ake ki te, ahakoa mena he inu tī noa iho. Nā, tēnā kei roto i te tangi o te reo. Ngā manuhiri hurakau kē koe kia tūtaki atu anō, e hīkoi haere ana i roto i wā rātou ake anō hīkoi. Hoina karangahia kia haere ake ki te kapu tī. He manaaki tangata tēnā mea. Ehara i te karanga noa iho i te tangata, hoino he manaaki. Ko te karanga ki roto ki tō whare, ehara i te karanga rite ki te karanga i runga i te marae, engari he karanga anō, ā, i roto i te tangi o tō reo, hena koa haere mai, he inu tī. Haere mai, haere mai. E taea au te kī, nā, ka whai take ahau ki te ao, nā, nā taku reo tērā. He mahi tāku hei āwhina i te kaupapa, i taku whānau, i te hapū, i tōku iwi nā te mahi karanga. He kia whai wāhi ki te hāpai i te iwi. Nā reira he mea nui tērā, he mea nui mō te tangata te whai i tōna wāhi ki te ao, ka mōhio koe ko wai koe, he aha tō take ki te ao, ā, he aha ō mahi, ā, he aha tō koha ki tō whānau. Haere mai te piki ka tuku e nā raranga ka tuku ki runga i a mātou nā tiranga mai tapu ai kura hatupatu e te iwi e nau mai haere mai rā. Wātana e Rōia! Nā, koina tētahi o nā mea i ako ahau. Mehemea kāre tētahi atu i konā, ētahi o pakeke i konā me karanga. Me te whakaae o tōku whānau, me te whakaae o tōku māmā me tōku tuakana. Kua whakaae mai rāua me tōku whānau hoki kia karanga ahau. Nō reira, koinā pea te huarahi ki au nei. Tērā tētahi tūāhua hoki ka mōhio koe mehemea kei runga koe i te pātene kāre rānei i tō karanga, pēnei i au he taitamariki tonu taku āhua, nē? Ka haere atu au ka mahi au aku mahi. Kia tae ki te harirū, mā ngā pakeke o tērā taha ka kīia mai mehemea pai koe ō mahi kāre rānei ka rongo koe. Āe, tāku titiro me pēhea e mōhio ai mehemea ahakoa ka rangahau koe, kāre tino puta mai ana te, te māramatanga kei roto i aua kōrero. Me pēhea? Me haere, engari, you know, kua rongo tātou i ngā kōrero, kua rongo tātou i ngā kōrero, kua haere mai i runga i te aroha, i runga i te hono, i te hono tangata ki te, te iwi, te iwi ki te iwi, nō reira, he aha ngā kōrero i tua atu i tērā? Āe. Me kati te kōrero, me aha rānei? He rite ki te whaikōrero. Me kati, me, me waiho rānei kia rere. Āe. Nā reira au e kī atu i ēnei wā he māngere noa iho tātou ki te kore whai kupu kōrero kia tārai atu i te mahi kia tū hei kaikaranga. He māngere nōu ki te titiro ki te rapa kei hea e kōrero hei whakarākai atu i te nuka o tō reo. He māngere, he māngere, he pukumahi rānei. Well, rāua tahi, eh? Rāua tahi, tētahi taha, tētahi atu taha rānei. E kore mōhio. Yeah. Koina ngā uauatanga mō ngāi tātou, ngā wāhine Māori i ēnei rā, pukumahi ana, you know, i tētahi ahiahi he kaikaranga ki kō, i taua pō kei te haria tamariki ki te kapa haka i te ata, he, you know, hoe waka te mahi aha rānei, aha rānei, ā, Nā reira, kai te whakapono au he māmā noa iho te mahi rangahau i ērā āhuatanga i ēnei rā engari uaua i runga i te poto o te wā. I roto i taku karanga, ko ngā kōrero i ahu mai i ngā whakataukītanga kōrero, i ngā waiata, otinō i ngā karakia e akiaki ana, e whakakipakipa ana i te tangata ki te whai i te mātauranga. Ā, i runga anō i te kaupapa o te rā, ko tōna, ko tōna pūtake ko te mātauranga, ko ngā tauira e whai ana i ngā kura mātauranga, i whakamahi au i tērā kupu anō ko te kura, i te mea kāre e kaha whakamahia ana te kura hei mātauranga. Āe ko te kura he taonga, engari kei te mōio i roto i ngā kōrero o Taranaki ko te kura e tino mātauranga. Nō reira koia tāku i whakauru atu i tērā kupu hei whāinga mā ngā tauira. Nō reira he waka kārangaranga ēnei waka i te mea Kua whai pānga ki ērā atu o ngā waka. I tētehi hui i Turangawaewae, i reira au me ngā mokopuna o o konei o Parihaka. Nā, kāre nō ēnei mokopuna i whakahokia ki roto i tō rātou Waikatotanga me kī. Nā, haria ai au ngā mokopuna tokorima i te tomokanga ki, ki te marae, ka hae mai te tangata nei, Oh, e whai, taea koe te, māu mātou hei, hei ārahi atu. Whakaaro, oh, kāre. Oh, okay. Whakaae atu. Haere, haere mai mokopuna. Ana, na haere atu mātou me ngā mokopuna nei me tō mātou rōpū. I oti atu ngā karanga ka huri au ki te tupuna whare rā, Mahinarangi me ōna piringa, te marae, karanga atu au. Anei o mokopuna o uri, hoki mai. Me te kuia ra, ne, a Te Puea. No te mea, nāna i tiaki te kuikui o ngā tamariki nei, ngā mokopuna nei. Nā te hononga ki te whare kāhui ariki o ngā mokopuna nei. Hmm, tērā āhua. Au mōhio ana ina Ka pērāngia e ngā kuia o neherā, pēhea rānei, engari i konā, nā taku mōhio me mahia te mahi. Ka hoki anō ki tōku nei whakatipurana, ana. I taku haere ki kō, ki kō. Pērā i konei ka, ka takoto ki roto i te, te pātiti nei, ana, ka titiro atu ki runga, ka kite ahau i te whānui o te ao nei. Kāre ko tēnei anake, he whānui kē. Ana, i taua wā, ka noho pai ahau i roto i tērā mōhio, i tērā rongo. Ehara ko au anake, kāre au i kite engari kei kona tēnā, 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 ki ētahi he atua, ki ētahi he aha, kei te tiaki mai i a tātou. He pai ki ahau tērā. Ā, mai tērā wā ki tēnei wā kei te whakaaro tonu ahau ki wērā whakaaro. E rere ana ki tō rere e. Ā, tēnei rā te mihi ki a koutou. Ko tēnei he whakaoho anō. He whakaoho anō i te ngākau ki te titiro ki te hau kāinga. Kāore ko te kai, ko te whānau me te hapū anake engari ko te iwi whānui. Ko te whakahoki atu i te whakaohooho i a rātou i roto i ā mātou nei huihui, ki te pātai, kei te pēwhea tātou? Ki ahau, ko te kai i te kupu a te karanga, nē, a te kaikaranga. Ko te kai ērā kupu, ko te whāngai, ērā momo tohu, ko te kai, ko te whāngai, ko te tuku kia ngata te hiahia, ā, ka puta tō tātou āhuatanga o te taha wahine. Ko te mea nui ko te puta mai o te, te ao wahine kia whakamahara ai ki a tātou katoa. Ahakoa e titiro mai ra i waho, ā, he ao wahine anō, he ao tāne anō. Nē, tērā tā, haere ngātahi ngā mea e rua ki ahau, koa ia te ao Māori. Ka whakarere i a tētahi taha ki te taha, ā, he aha i tītā ai te haere. Nō reira mihi ki a tātou katoa. E tangi aku taku ngākau. Kare aku kuia e konei ki te kōrero ngā tikanga mō te kainga. Ko tae atu rātou ki te whare tūturu mō tātou te tangata. Nō reira e mihi atu ki a rātou. Ko wai atu ki te pō. I tīma atu ki te kāinga engari e haere tonu ngā mahi. Ko ki taku kitekite. Kia ora. Ki te kōrero ki aku iwi. Mō te oranga o te mahi kaikaranga. Nō reira e mihi atu hau ki a koutou. E pupū ake ana te aroha i roto i a au mō tēnei kupu karanga. Te kārangaranga i a tātou mā ngā kupu a ō tātou nei tūpuna, kia rangona e rātou mā o tua whakarere, kia rangona hoki e ō rātou uri whakaheke e e whakarongo mai nei ki ēnei kōrero. He hōhunu te kōpua nei. He hōhunu. Ā, hoi anō, tari ake te wā ka whakakīia tonutia ki ngā, ngā wai o te karanga, reira tēnā koutou. Tēnā koe. Mīharo kua whai wā tātou te hunga wāhine ki te noho, ki te wānanga, ki te kōrero, kia rongo i ngā whakaaro rerekē, ehara i te mea me whakaae tātou ki ēnei āhuatanga, ehara i te mea me whakahē, ehara i te mea, ehara i te aha atu i te whai wā ki te whakawhiti kōrero. Hei aha hai oranga mō tēnei kaupapa o tātou, mō tēnei taonga o tātou, arā, ko te karanga. Hoi anō, unuhia, unuhia, unuhia i te urutapu nui o Tāne. Kia wātea, kia māmā te ngākau, te tinana, te wairua i te ara takatū, koia rā, kia wātea, kia wātea, ai rā, kua wātea, hau pai mārire ki a tātou katoa. Kia ora. Kia ora. Mauri ora. Mauri ora ki a tātou. E taku whare kōrero nāhau te puna roimata i pupū ake roto i te whainga o ngā kōrero nei, tā te rā moka, tā te rā moka o te whenua nui nei i karapinepine mai te mātauranga o ngā wāhine. I haramai koe hine tītama. I haramai koe Hine-nui-te-pō, I haramai koe Hine-raumati, I haramai koe Hine-takurua, Te whakaheke mai ki a Papatuanuku e tū nei e. Ko te haonga tēnei o te wai o Pāua. E mihi nei e tangi nei ki te puna o te kōrero i ruia hei papa teatea mo te mano mo te tini e whakarauika nei e. Ka tau.